mbori tuchandikite rocho tuchandikite umana bane bonse baende tunakorera ikyaro mwana nera twabwata gosemeri gwitoro gotokonya bono kene nkeyo twa mwana yaku bono naintu twesi guchingu kuturi kento kene nkeyo ikyaro nera nabwate muno murone nera nabwate muno mugaka ono ri ngwa usirete bono ncho natigara natigere tindo chikere na murigere none nyombe imosa na konyora ndirire irata ite konyagachira dei umwana uyo gamoete rungori akanyuna mario umwana uyo akarara korosie turungi yakorosie turungi uju naki faith gwakire uju kumurio konyora onjoranira maiso mwana ukonya kujisi kurangira chijirani bakomumuki bakomwira nyagitari baika nyagitari no chamangana chinyagitari chenero gwita jenero bamwirete umwana kako na gusurukirure ndega bagachukana bakanya faith usire Tayo kuona kile kuchukua mkure tayo kuona kile hala ndeba mimi ndikati kutiko kona korange chirani chuma kona faith meti kamol riba kominyoka tukorangire gari chirani tukomwenda kitari nabo bwatire gari mekimbobe kitasaka antoleta kubokwane hamkono kumukune ngole bangwete mbia estoy kanya kitari riba konte buno chire Pole sana. It was so painful. I don't know what can I say. Pole. Tengo ya historia. Umusayansi amone championi mbirerotore amakweli aya ega kina kiotagete amakweli aya ega kina kiotagete na kiotagete kwali wanchantu tosikane na kiotagete egerega kiototigane na kiotagete kwali wanchantu tosikane na kiotagete egerega kiototigane ntaite ngoboria makweli aya ngikiageraga kyolimietaya abairia basanie bakorera amaliga amanke nayokogera chinkoro cheite gisionogete mayenda amanke tuondogete ngikiageraga gyochande mechi omogoko mochenko totageti konya ndio koigwa ngotebi makweli konanka ngotwange no rwambo rwabwe ebi yabotambe mpiri kogoma abantu abaronke barikomenya ase family yonse natebire pole temereriga kinatebire sore umunguro gotanto umerane togoke tochenge tokumbatane amakweli aya ega kina kiotagete amakweli aya ega kina kiotagete na kiotagete kwali wanchantu tosikane na kiotagete egerega kiototigane na kiotagete kwali wanchantu tosikane na kiotagete egerega kiototigane rero guikototebie ninkieke gosotagete bororo toigwete paka chisura chiringagete ncharakie gusayo kabwate ndango kie gusayo kabwate koira bantu bamintu botambe mono balia twanchete Pasa totebia somenyete ruguro na mato tugaterete rorabuna bono mbirero tule noyo nere gwatulire esoke totebie ngenjore kosayo totebie ningiore totebie polisi kieniole nalito gorora twatama amakweli aya ega kina kiotagete amakweli aya ega kina kiotagete na kiotagete kwali wanchantu tosikane na kiotagete egerega kiototigane na kiotagete kwali wanchantu tosikane na kiotagete egerega kiototigane Karibu sana omwanchu muligireli Oinka TV na ina nagokwaniri korwa andonsia soto ligireti korwa
rero twaikire iga igase kinyoro kia gachuba igotoka ime ya kigati istwacha gutajira familia yo Minto Faith nyorete kwa bagago sirio bugima bwae last week onye kwabere gukubwati chi story cha Inka TV no manyetenga omosubati Faith Nyanchama oyobere gakurara wiki yaeta naringo musanyo munene uchase familia yetu ya Inka TV na inde naringe upcoming actress asekisi film industry twikire gaiga sobo motore gaiga na mamu mwabo atoerese na kia ringe unali gukina gucha paka bona iga unanya ajete kwa bagago siri obugima bwae karibu sana tikatutogerera sobwamo Mama Faith pole sana pole nende pole nene metenga igipindi kemugwitira nege kongmono lakini una tukunyurukira ritu kwa saonsi tugwakira Nyasaye ngambia muno ona twikire gaiga una Inka TV enda baligire limbare gaiga batulgireti balinga basania banene sana ba Faith tomumanyire kurubosongo bunali wakore igasi bakabone gamuna twachite kuigwa mangana ono ni ntagete oganyo nganetio otebye muligereria marieta no koroko no mugano mongeiga o Faith una kinire baka una mangana yache achete kwa babuna berega karibu era ni rimbi amana sana asinge ndo kwa ngereri baga ona van emasa marieta nkoro bicheni busuri mwakare kurukungwae tatu mwa Faith gasirete agatiga Faith gwate miaka 7 mwana yana nagatwakininde nera buya kamukini agasoma asinge njo yobutaka tacheti gukora fofo aikasana rieti akona mutemu kibasika murango mwirire school eri tatu mwabasirete unagwata abana batano babiri abana buna Faith yari umwana wa gatano wana umwana unabaki no buya nani umwana urenge bwomokia utabwati mangana nani nabanyanchete nande kwanya nera mbwatoka kwanya abana bane kene yonse nakembera ngongwa kesimu na mute Faith lakini igurega na umwana urenge bwomokia kwirwanira nando nyara kobogo karaki ogongonya wana munasirete nga banyora ndebiri bintaro cha ngorera muruche no ni nyombe ndwirete igomenya nyombe yungu twirwa na njo nabwato bwani kwana umwana onye munagendereta gukora miga anyagashire nyomba nabana nimbegete skuru kanya no ni skuru bisara nyakanira abana bali ngaba tigarete boneka bali skuru abale batatu wana no yana abana bukanya tinda kana skuru bisi yo singore ngore na nje bunande kana mudoro na turi umuya jabone ntonda sabenge dina kike murancha gongonya mongonya rose na bana magonso melia bona inu murare gento murakore ikimurakore ndi kiara mwarigiriria ase family mwararire munande pole sana na Mama Faith nende buna gwa totebiringa aigete class 8 okoba yobotaka agatigera gabo ndi achagete igasi okoba unatoma manyete town no mweske unalete kueligeria sana ndi arwete nkaga igagachiko chake igasi Faith arweta urakorire gasi nakorete nyorete utirigetere gari yange na taracha moja gari agakorora miaka 3 mimi akaruororo anda nakurikwa ndo sibona kurikwa nyore beso kora atore onentera ona munasirete gasirete orenge nande migori nando gwate ni gipindi ekirindi okay no alinge wakore gasi Faith ndiye iboleto mwaka kio Faith yasiro gwate miaka 23 okay unali gukina nkaga iga na wate michandende yonse atabwate muchando wese ya Faith tana kurwara mbona chito kurwara iga na gusirega munarwari tiga na gusira tana kurwara kene ya no gukina kwa nkaga iga ngakia renge yani asaba iske ba bonspi ngakie tabia ya renge nkaga iga unagukina Faith yana tabwate mangana ndonsi umwana umuya nandi tabwate kogecha na magosana nandi taikabira kwina paki ote gaki mama nyabiro nyana kogosera ona masikani na babwata sabantu ne kanisa ngo genda arenge muna bono munasirete bana babikira na matera na bana bamwa babasasi kanisa yite yabere gotabwate muchando ndi bwensi tabia ya ningi yare na tabwati na mogecha na tari kubeka mangana imo mutu ayere ndaro na gechi na bakwina paki gusaba mabira tabati atwabira na mangana bono munararaiga ganti gaseme chando yara bana tindo ya sengochia nasingokorera Faith tali first born unagwate hapana tali yaro mutanga mwana wa gatano yaro mwana wa gatano
ng'aki yanyagekanete ng'a nere ongabuna breadwinner yani nere okogenda isiko obarigeri aba bandu omotang'ani osokire omotang'ani Omoiseke. omoiseke akoruka Beatrice ochire, oyo kabere akoruka Naomi ochire bwaye, oyo gatato akoruka Sarah nerore, oyo kane egasirete alabu Faith. nabo bandi babere gwateba bare esukuru Babere bari esukuru class renga bare bari form 1 ndio bari chibarongo. Okay. Buna gwatebire Faith tanya korwara Tana koruka buna konya asokire koruga iga ochire town kwerieri achete kwiriga Faith konya nere gweka omenyete gose Faith nasogete tasogete ya tana osoka. tawati family Hapana, hata ya kwangira mtoto hapana. nere gweka orenge ase okorwara kwae ng'aki gwachagete Faith otomeranete neraga ng'akire simio onte mama narwarie naki kwarwara ndiri arenge agwakirete esime omwaka oyo omwaka oyo omwaka oyo oerete omotinyi 11 ari antaete mama narwarire nde konoma ngamotebia ane omonto amenyete bosongo yana nyagetari opimwe oegwa mario bono yakaendera rioka kona gopimwa akaenda na opimwa rioka agacha gokurira ogontebia mama oborwaire bwakora eki bwaborire ngamotebia yagenderera kona konywa mariogo aywo buna okoegwa nyasaye nakore ki nagokonya obuyane. Bono narinchete goika aramisi narenge town ngacha nkamorora aramisi ewiki eye yaetete togamba nere buya ante mama ngorera engoko eyo last week ngamoa omwana bamenyete nere acha akamorera engoko morogo bakang'akire esimio ogontebia mama naragire akandangeria amakombori ng'ai baborongo bare Faith anchete omwana oria sana okomotebia ng'ai borongo mintare ngamotebia oria akomoroka mokogoti akamorangeria mokogoti mwaragire nyasaye ogonkonya ngocha kogiena ninchiche inche mbaire esukuru mbakane esukuru bisi naende mbabekere talanta eywo mogokora ki ase mogoikia timogokora amachesa ase esukuru soma moe mama oborendi obokomu obwororo alabu botuko obo tokarara mambia yaye nari ng'akire esimi riokana Faith okorire ki osirire mambia eyo yarenge Friday Friday naende mwakwanire nere botuko igo Faith tarwarete abe ku ward hapana hapana nari aramisi ginchieto nyomba arenge abwate amariogo akonywa tokagamba nere ngabuta nkairana ekero nairana bono botuko ebi nari agambete na abana baria ogontebia akorokoria mokogoti bakogamba okokora ngocha kobuyana nkobaruera nde esukuru bisi mambia bwaki Friday bono nimokire ebiabosonderete nyabusi manyora ekasini yaye konentera esimina Faith okorire ki osirire ngachaka korera nachaka korera abo nyomba akware nyomba omwana onere barenge nere omwana oyo okonyora bono buna akweresa akonyeresa botuko obu buna bwakiete eri Friday omwana oyo gamoete erongori akanywa na amariogo omwana oyo akarara akorosia eturungi riria akorosia eturungi gochia naki Faith gwakire gochia komoria okonyora onchoranire amaiso bono okomenya gochia ase korangeria chичirani bakomoimokia bakomoira nyagetari baika nyagetari nocha amang'ana chinyagetari general goeta general bamoirete omwana gakona gosurukerwa rende iga bagochia kona bakanya Faith osirire oyo barenge nere noyo omoiseke torochi ochakire kore ndio bari kwanaye estori yaye nabo yarenge igo turahisi yani Faith tarwarete geka bono buna kwakiretwe esimi gwatebiwa amang'ana aya ng'aki koigwete naende ng'aki gwakorete koruga iga ogacha goika migori amenyete ase ogosira kwaye atianaka apa chogo apa jogota ndio chogo sasa wakati hiyo ngasoe bara linasoe bara ngabigwe bibigi na baswati bandenge kiuke gati ne kiuke gati ngari ne gari twekachana tukanyora omoiseke omwabo oyo okobwati Faith omogachire twanyora omogachire bono nakire nde togokora tukarangeria omoragete egechana getogokora general mari agatwaite tokaenda tokorora Faith omaene nkanyora okorire ki obekirwe etira omabure no akorete no aramberete nkairana gocha rende buna mpaka buna togenderete nkairana gochanka nchire nderoche naro ogokora gaki nabo yamberete nakong'usa naende pole nene mete gosiria omwana naende konya mosemereti nkaga iga gaki omwana oyona nakong'u koruga iga buna mwabere mokoba nkaga iga buna akinire emiaka eye yonsi pi Faith ngorateba aringe ng'a nkwarwarete aye omonyene okoretera aringe amariogo
igo ang'aki orwarete naende goikera bono iga. Inche maete nachete nkagwicho kero nagwete echu erimo iga nagwete echu chinsa isato chia mambia chiange Monday nkabera oo bakasa Mwaka saa 7 kiwe? nkamanya gocha korosiwa emiaka yaerire 2 bono iga nacha korosiwa bono omochando nabwate na omogongo oyo nkoigwa bororo sana alafu na amagoro ayane nkoigwa bororo mono akonyeti akonyunyunta goikera iga gochia inse bono rende nabo nabwate omochando oria. Naki kwarwarete lakini bono iga mbuya Aya ni nabo nkona koigwa lakini rende bono inki orareme gose nokoremereria Nokoremereria. inki orakore roche gento kende nkeiyo orakore nyasaye bwekobwate ng'echo nkero bono iga naki mogenderete buna efamily buna bono mwasiririe omwana. gaki tochandegete gaki tababa omwana one tiakombori tochandegete roche tochandegete buna bane bonsi baendete buna korera ekiara omwana one ero twabwate ogosemeria goetwe gotokonya bono kende nkeiyo omwana oyo akwa bono naintwe twensi gochi ng'oku tore gento kende nkeiyo ekiara nero nabwate buna omomura one nero nabwate buna omogaka one oria ngwausirete bono inche natigara igo natigeire igo tindochi kende namorigereria nonye na enyomba eyemo ase konyora ndierire eira atagete konyagachera bono gaki tindochi nyasaye orankonye naende nyasaye oransabera nonye na aba bande onye nyasaye okobarora amabera babichoke babichoke kare arore lakini maete nyasaye tana gotiga bara Nyasaye naro. mono roche naresire bakristo omwana oyo mwagochakire korera nere. Pole. Bono emeroberi ya amatanga buna mwabeire nkaga iga abasani mbaro babatarire nabairi konya kobabeka bare ang'e mono. Nkona gocha bare bana gotokwanera rende bana gotosaberania nonya bono torochi na efamily yaikaransire rende nabo bakona gotoika ang'e niyo omoremi omonene omaete ngieso monto okoremi mono nyasaye bono botogenderete igo Ekero bono iga mwabangire emeroberi ende yonsi ya amatanga. twateba omochango ogorabe Monday atinde ko Jumatano. Mande. Monday omochanga atinde ko Jumatano. Igo amatanga Jumatano akare. Pole sana. Omonto otagete kogokonya gochaga iga ase enka yago ase emeroberi ya amatanga gose nonya abana abwo batigarete buna gwatebire ng'a Faith nere orenge ebreadwinner gochaga iga ng'aki omonto aragokonya ng'ani ng'aki yaani okogani kwao nkorokia ase omonto otaete gokonya efamily eye. Omonto otaete gokonya efamily eye kara inche nsomeria abana babangorire ekiaro bare form 1 kara inche abangorire form 4 nabo ng'umiraneria mbuya mono naende ase ang'ani anyagachire nonye enyomba ntasukuru tu. Na ase amatanga Ase amatanga buna bono ntobwati endagera kende nkeiyo torochi na bibi kono gochanga nabo tori igo buna morochi. igo na abasani nabairi nabo bakoreta kende. Nabo bakorenta kende tware rende. Ena na enamba yao ya esimu mama omonto nare otorigeretie abancho bari bari morigeretie mama Faith nere oyo iga nabo oramwakera esimi gose nonya omorikere message ase advice nonya ase okomoremia ase amakong'u aya efamily eye egoetera. Mama ena na enamba yao ya esimu. Namba ya esimu 07 23 82 85 25 Okoirorera rimo 07 23 82 85 25. Pole sana naende asante sana nonya ase ogwancha goikaransa amo naintwe otoeresera omogano o Faith buna akinire mpaka bono iga buna anyarete kobaga gosiria obogima bwaye. Pole sana tiga nyasaye endere kobaremia. Inche nabirabire neri mbuya mono ase eng'encho mwatwarire omoyo omuya ogocha kondora na kong'a pore buna abasani ba Faith tiga nyasaye abaseseni kende gionsi moratake gosira ase eng'eiyo nyasaye nabo arabaseseni naende abamentere ekero mokoirana moirane buya naintwe muna gonsabirania erinde nyare koba ngokong'a erinde ndende abana aba aba Faith atigire nairane eri mbuya mono. Asante. Mwancho omorigereria bado no togendete gokwana na abanto ba efamily yaye tomanye ng'aki uhusiano yabo ng'aki yarenge naende ng'aki buna Faith akinete iga ase moroche toikaransete sobo Faith mpaka buna anyarete kobaga gosiria obogima bwaye. No toriga iga na moisiko mwabo Faith tagete atomanyie amarieta aye naende atotebi buna amang'ana aya abete mpaka agacha agaikera iga. Karibu sana. Tuambia watazamaji majina yako na venye
mmegrow pamoja na Faith mpaka saa hii venye maneno ilifika ikakuwa hivyo? Naitwa Miriam. By the way, kila time nilikuwa naishi na Faith. Wewe ndio wangapi kwa familia? Second last born. Na hata akikufa tulikuwa pamoja. Ulikuwa unaishi na yeye? Tulikuwa naye by the way. So Faith amekuwa kama baba yetu kwa familia yetu. Kila kitu ni anasaidia mom. Pia anatusaidia. Pia yeye ndiye analipia watoto wetu fee ya shule. So by the way, ni painful kumpoteza. Unasoma uko shule venye umesema mlikuwa mnaishi na yeye ama unafanya kazi? Mimi nilitoka shule. Umemaliza shule? Ndio mnaishi na yeye. Ilikuwa aje? Ulikuwa hapo hiyo siku hiyo venye Faith alikufa ama ulikuwa nje bado? Hapana. Nilitoka Wednesday. Nikaenda mahali. Sasa on Friday ndio nikapigiwa simu. Actually akipass sikuwa. Ni mwingine alikuwa. Na venye mmekuwa mkiishi na yeye, Faith alikuwanga na complain, alikuwanga mgonjwa ama alikuwa tu sawa? Amekuwa akicomplain tumbo. Tunaenda hosit, anapimwa baada hakuna kitu ina show up. So hata akienda kudaa aliomba food. Aliomba kuku. Alikula poa. But sasa ilifikia hivyo by the way. Mpaka ikakuwa hivyo. Hii nusu yake ya kifo ulipokea aje? Especially because najua venye umesema mlikuwa mnaishi na yeye, mlikuwa close sana. Ulipokea aje hii habari? Nilipigia sistangu simu. Ndiye akiniambia eti nitokora Faith. Sasa nitokora Faith aniambie ni nini imemkalia, ni nini imehappen. Sasa ndio nikakuja kupigia Jilani sasa ndiye aliniambia amepass. Jirani wake huko mahali anaishi town. Pole sana. Asante. By the way, alikuwa kama baba yetu. Alikuwa amewachunga sana. Sana. Na sasa venye mmegrow up hapa home, Faith mlikuwa mna relate aje na yeye? Yani alikuwa what kind of a sister? Loving, caring, yote. Hakuna shida yenye mliwahi pitia na Faith akigrow up? Hakuna by the way, hata tukitaka kugombana, yeye ndiye anatuongelesha. Anatuambia tufai kufanya hivyo. Ni mtu alikuwa anawaleta karibu sana. Na ni nini yenye unaweza kumbuka juu ya Faith? Yani kuna time yenye unaweza kaa hivi ukumbuke zile happy moments. Ni gani na stand out? Ni mingi. So far kama mimi nilikuwa nakaa na yeye. So ni vitu mingi alikuwa ananifanyia kama mimi sister yake. Ni gani ile moja unakumbuka kuna siku ilikuwa ya hivi fulani? Mtu ananichukua hata swimming pool. Sometimes ananiambia Mili tusipike kwa nyumba. Ananichukua mahali tunakula. Tena narudi kwa nyumba. Sasa sasa hivi venye Faith amepass, najua ni ngumu sana na venye mlikuwa mnakaa na yeye, imekuaffect aje wewe as an individual kama sister yake? So unajua imeni affect kwa sababu kuna vitu zenye alikuwa ananipea. I think sitanikosa since hayuko sasa. Nitakosa vitu mingi. Najua na mother isi provide those things zenye Faith alikuwa ananiprovidea. Vitu kama gani hizi? Mafasi, salon, vitu mingi hata food huku home. Alikuwa na provide niseme kutoka A up to Z, everything. Na Faith alikuwa actress. Tumekuwa tukimwona venye alikuwa upcoming, ndio alikuwa ameanza, ndio nyota yake actually ilikuwa imeng'aa. Ulikuwa unaona akiwa aje? Unajua ukifanya kitu maybe unaifanyia ukiem something. So hata akienda kwa tulikuwa pamoja. Kitu ya muhimu ilimfanya hivyo act ni ile asaidie mom, pia tusaidie. I think unaona background tunatoka. So that's why alikuwa anafanya hivyo. Okay. Na sasa kama Faith angekuwa anaangalia hii video saa hii, ni kitu gani ile ungependa kumwambia? Arudi
Kama ni kurudi, I think angerudi, tungekaa na yeye, I mean. Tungefurahia sana tena, tukimwona, tukikaa na yeye, pia endelee kutusaidia. Asante sana kwa kukubali kuongea na sisi. Asante. Tena pole sana, mi naomba Mungu aendelee kuwapatia nguvu. Najua hii kipindi ni kigumu sana kwa familia. Especially venye yeye ndiye alikuwa ana provide, venye madhe ametuambia, na wewe pia umesema mlikuwa hata mnaishi na yeye. Na kuna zile vitu mingi zenye alikuwa anakupea zenye unaona ni kama saa hii itaenda kukua ngumu. Mwancho mligere yo naringe mwesiko mwabo Faith oli bamenyete nere Busongo otweresire buna yaringe ninde buna bamenyete amo paka mangana ya buna chiteko baiga. Karibu sana. Pole sana. Asante. Marita ngo kusara buchabere. Yes. Nje sister Faith ya gatatu. Nayo yo gatatu. Faith ngaki yaringe before toike aso sira kwae ngaki Faith yaringe buna mugukina iga bakabona iga. Faith nigarengo mwesiko muntu muya sana. Kandi umuntu uri chafu wala finga mukosera kindi yonse. Bana ba agoga tariko gecho. Ano umuntu uri wanche ko konya ke ko matebi no wache shida my friend. Niga okona ndo kwa moyo. It's so painful. Yani Faith garinge umuntu bwate enkorenda. Yeah. Omugechera omugechi abastira wate sister nego so naringi. Ando mwagendera bya buna mwaringi. Yeah. Faith onya kurwara buna kinaiga. Usembone gamwachite kuigunga Faith orwagire. Yeah, mbone gashagete ko mbreni ko last month. Kena mwakete simi kega chikende Nairobi. Sina naringe ko sinango soma Nairobi. Kamwakira gante sana to kwa naye. Timu yetu maberoni yango bolingi. Wante bienda yansumbuira. Ayo ndiri yaringi. Ilikuwa November. Okay. Wante bienda yansumbuira ngo bolingi watati matinda yansumbuira bosai. Kubeka chite migoli. Kama te wachenya bitari, wando chenya bitari opimi rubati. Kinengeyo. Kama te nyasai na tokora kitokumi. Wanarende chenga kendo kupunge school ngaro ngacha nganga from December 17 narenge ngaga wana nango ka town sometime naga national mall kila ringe town wana higeika last week but kuna na morona naila nego changa wana last week kata tune mom twatata twendo chikamora ilia ringe Wednesday tukamoro ngate mamu chirenda tikura kwa bero keke sister yani yaruo konyo usavi utraferi ku Nairobi ngate mama kanti kara mobere sige keke ronde kwa ndari nge school kara mobere sia yegiga inde ucho kono gocha bada ngate mambo ko ngumbo na banko mobere sige no mano mito mama akora ki mama kaida ne ke mama yana Thursday butuko abagite sin hata ndiko kwa ne mama kwa ne mama kwa hata mama beyond na te ayiwetari ngoko kugoria ngokokoria bas eka saini ya butuko bakwa ne mama yatete last born ba mtoshi barongo mukoro mukisana tete mukoro mukimasomo abone simi yako bakwane yeah mukoro mukisana musome inchengi cheka buko bakwa nikingo ni mbachingo then rende akakakakakiro ko area karara kira mambe kaboka tachiko nyirongone tachiko nchaine rongora teko Wante sister ndo sirongori ngobuka ngoma sirongori yokonyo after 5 minutes ngoma chisirap charinge nyumba kila mwa chisirap charinge nyumba watatonoko kwa sasina watarosra yake kwa rasina ndo kuboka kila boka wante ingesi meya ngo mwesi uskrai waterongori kwa waterongori kwa ya magina tata agante nganje sana kwa teroko Wate sister toko skanga tona ko watch ko teroko boskanga na asa tona ko watch ko tera sesimia kero ko toro kwaero wante bona naboko tora ro skendo mukoro secha kuma teto kumfe ingoro sinde cha ngomukoro secha ina ngoro ko secha enta ko beke cha manche riko ngoro no monto na machiko ko kuchucha kumurigeri ko sangi ko ri ko atukorete maiso Wai karaste konya kuligire liaro gote ya kitanda kosange hochukire muko gochimaiga tari gukunda kiri gochiko mukure tari gukunda kiri ara ndabona mindagate gotisiko kona korange chirana chuma kone Faith meti kamori bari bakomenyoka tukorangire gari chirana
tukumwe daktari nabo bwatega limekimbobe gitasaka antorete kubokwane namkono kumukune ngole bangwete mbia estoy daktari alipa konte buno tsire. Pole sana. It was so painful. I don't know what can I say. Pole sana. Pole. Tinko ya ba story hiyo. Kile story ngine bia sana tulikuwa naye vizuri. Hata kwa ameonyesha saini yote hata anaenda. Mmekula tu. Yeah, amekunywa uchi vizuri. Tuna watch naye vizuri wimbo. Napenda sana hii wimbo sana, ilikuwa naipenda sana hii wimbo. Nikamwambia tu, nikamwacha kibao. Sasa ikakuwa hivyo. Nimejaribu kuvumilia, nimeshindwa. Kila time napata tu nikilia, nikikumbuka vile tulikuwa na that time. Nasikia tu roho yangu vibaya sana. I don't know what can I do. Pole sana. Pole. God will comfort you. Yani asekerege nto Nyasaye tarabaye. Nimetenga na kongu sana na inde ku deal with death of a loved one mukonyora na kongu sana kweba. Lakini tiga Nyasaye gendere ko bareme. Pole sana. Tiga Nyasaye bareme. Omwacho muligerelia no tolega na abaisike ba mwabo Faith abali Chibarongo na buchi last born as safe family. Una moigure abaisike ba mwabo baeresire mama mwabo Faith aeresire abaisike abo na bu Faith ali gokonya mono sana, especially asoko bakanira school fees. Tiga toigu amaoni yabo una Faith alinge nende unabona igaba ikire bune family. Karibu sana. Nainde pole sana so gusire mwisi komino. Sasa Marieta ngakiyokoroko. Kuruk Josephine Parongo. Faith ni sister yangu. Alingo tokonya mna bana bamwa. Form 1 mul. Na imoko soma. Twasoma kiende secondary school. Faith alingo to ne rolling to very school fees. Kama tukali ngusirira. Twakwanite ne. Mukwanite ne rasisi. Twakwanite aramisi botuko. Ande Ibarongo. Mambi ko batumira ni chibese mucho kondra. Ebi tukuri alinge Friday. Una tule school tukarore sister yani. Ni kazeni yani. Wagacha bagatuwe. Ato ikirenga hoyo. Tukanyala bakwete. Okay. Una moigwete gusira kwae. Ngaki koigwete ayo monyene buna konye mwa obakire simi mwagambi nerere mambi ayo manye koigunga Faith osirire. Ngaki koigwete. Naigwete bobe sana. Kumena ro tokonyese familia. Tigire bana muri nyumba yite igwete. Bamata gwati kende. Ndio katora bakonye. Mura tokonye muture school fees. Aligire nane ndagira te nyumba bantu ko. Tuyo kamura tokonye yuka muture school fees. Pole. Pole sana. Noko gani kwao konene nkolinga muntu ranche ko bakonya abakanire school fees mukore school. Muna konye Faith yako bakanira. Na tokonya turere mpaka form. Tugomwira ne imbia na sana bakumusise. Tiaruse tunande vira noro. Nyasaye nko bale miare. Be strong. Asa ne school muri. Be strong nende abakonya na bogotoka. Muno chimuna Faith yabo batabasani abangi. Nende toikire gaiga kubarora okoba ya Faith. Pole sana. Be strong. Yatukone na mwisi komino tuigwerenga aragia bwate. Manya muligererio itwa Marieta ona arari. Marieta ngorokora nongwa. Faith no mwisi komino tolenge. Faith twaraberire nere. Faith nera ni umwana mutomia. Faith yango tokonya kire gento. Faith koko mataiga ke mwana mtu na rule school timbwati nane rangi. Ote yo mwana mtu tokumi koko tomerande sai. Nando tuma. Na sego twasirire mwana mtu omwe. Ekero moigwete amangana ya Faith ngobere usirire ngai mwaringe. Nesuku twathiete. Alamisi marago batoka kwa nera gatoteya bana mimi mtu tiga gukorera masome gosori.
soma mocho gotokonya kanaka tukaboka ekemambia tokenda esukuru eka twenda esukuru tukabera mpaka saa saba iga togochi gosafu nari tokorangeria igo tugatebiwa mwarangeria igo togoika obisi tukanyora na omwesiko ominto na cousin yane bakaratobiса bagatotebia nyagitari bagochi komorora mwamanyete ng'a Faith narwarete nosidire nyagitari tokomoira togoika iga tukanyora abanto baichire isiko iga omwesiko ominto agatotebia oyio ore college agatotebia gaki omwana ominto osirire iga togachaka korera buna moigete nkaga iga mokamanya ng'a Faith obomaene osirire aya omonyene buna Faith are kobakanera school fees buna gwatebire noburu nonye erangi ya ebikoroto ngomwakera kwaringa esimi wamotebia ng'a naremeire iga iga ng'aki kwaigwete? Enchara naigwete bobe cause twasiririe omwana ominto oyio nere orenge buna etaga ase omochio buna mami ateba konyora obangire gocha gokora repair ase enyomba twakanyire school fees yonsi tosomete tokonya goseriwa bono ase igo nabo naigwete bobe lakini Nyasaye nabwate emerero ase aramobeke bono iga buna more nkaga iga omonto arataka kobakonya inki oragani mono mokonye? Buna intwe toragani torwaire school fees alafu rituko erio namotebia gaki fee ebikoroto biamborire bikoroto nkobeka biamborire agantebia tiaye ndabwene nabo ngogotomera chibesa ona nabakwete igo bikoroto ebio bitaiyo oyo gwancha nabo agotomera. Asante sana tiga Nyasaye nende mobe strong numete bado na esukuru more nende motagete mosome buna Faith are kobatebia mobasa gokorera amasomo egosori motagete basoma moike form 4 mokore moende university nikige rituko kio inyorete mwarenge na Faith kiarenge yani happy moment aina Faith Feye ekero arwarete agatwakera esimi eri twafunga agatotebia abana baminto mogocha mondore tokamotebia ntotomere efare agatotomera tokenda ororo kitwaika ororo tukanyora mbiyara aro mbiyarenge agoseka tokaseka tokabera ororo naende togocha koigorera esukuru agatotebia genda buya naende moche togacha nari twarenge nere bono riomoiso nere egento oinyorete mwagogete more amo eriomo erio omwancho omorigereria abwo barenge last born chibarongo bari Faith arenge gwakanera ase esukuru na koba amahitaji aria amake ayekera rituko mwaigure korwa ase family ya Faith buna omogana oyo orenge omweng'e mpaka bono iga buna anyarete koba gagosira Ndiamano. asamagete ng'aki okoroka? Samuelete ngoro Thomas Oteo. Andi genda spend imisia gachuba ward. Oyo sirete no mwana ominto kwa Faith. Anyway ntu amwanchete mono lakini bono rende Nyasaye nekirete nera kara bono ikire kumuira. Nyasaye ntokumubori maswali. Amang'ana ng'aki mwanyanyorete iga ase kinyoro na ase enka yabo Faith? Faith ase kinyoro nanchire mono. Abantu bono nokuno komboresa. Sari n'omuntu bwate nkorera engiya bono ntogendete komboresa anyway mwagoikera bono iga mwabangire emeroberi ya amatanga emeroberi twabangire efamily ntoikaransa tukarigereria emeroberi yaye tukarora erabe ewiki egocha tare tokora omochango tare 14 omutenyo kabere next week dia Monday omochango alafu okoende gokwaye korabe Wednesday tare 16 na turamorete na ntomendi tukeirete same day nao mobangete igo nao tobangete igo ari igo amatanga akari Wednesday akari Wednesday omonto okoru bosongo tamanyeti iga sobo Faith tona ne direction abanche bagire bamanye ng'anga ya amatanga agocha kobera amatanga gagocha kobera ekinyoro gia kiomoso oyo maybe okoru bosongo ago ikirasa koru kegati
asa water factory ya machari bosongo ekigati asa guchinchira gucha gachuba kuru kigati pakaga na bachikwira chiranga almost kilometer munus una wikira sobo feet ngomonto kuru bosongo ali ne chigali chigo cha kigati chigo kigati kwenda keroka lakini kigati ai kigati ama kubwatia chipipi no chirabu chigo cha gucha gachuba abwase wota chipipi chigo cha mpaka gachuba muchikia kobori au ikera umuchunya ngau onyangau angena no nchari no wata mangana oraga ni gotebia abantu abaturigeretie onyemuganiti bokonyi bonde bonse buchase mirobiria matanga mabwate amatanga bone ntoganete ogokonya kegera ne ntogende tukubanga amatanga no buna abeire mate binte binge bikuganiri tutegete tomonyorere no ne sanduki ntogete tunyo chigachi komorete kurumataria nande bona muna amatanga ni faite twabangite tumoye ni wiki lakini tukanyora kuruase mamo mwabo muri na rosire tororo taswe twirite paka next week bono roche sama tukabuna abera mangi amatumizi paka abera mangi bono ne chibesa nchiganiri chinyinge chigokore emeterendire mengi agera amatanga yaba abe amaya Moigure kuruase ekazini ya Faith na abantu bekinyoro bonse bibona babangeta amatanga akari next week on Wednesday on Wednesday igaiga gokoika kigati osoe water ase nkenyoro kia Kiomoso village kenyoro kia Kiomoso. Asante sana sokoligerie video yetu naenda gendera ku subscribe ase channel yetu ya Inka TV road to 100,000 subscribers. Asante sana kuruga igasobo Faith na bwaniri chinga kichingia.